¿Qué más puede perder?, susurró, con la voz rota, como si alguien pudiera responderle. No había nadie. Solo el eco de su propio dolor. Hacía 3 semanas que Samuel se fue. 3 semanas desde que el teléfono sonó a las 3 de la mañana, y la voz del hospital, tan fría como el metal de la puerta del ascensor, le dijo: «Lo sentimos, señora». No respondió a la reanimación. No hubo despedida. No hubo último abrazo. Solo una bolsa de plástico con su ropa, su reloj de pulseras sin manecillas, y una nota que él había dejado en su bolsillo, sin que ella lo supiera: «Si algo me pasa, no te quedes sola. Busca el rancho. La casa de la bisabuela. Allí encontrarás lo que yo no pude darte, paz». Ella no entendió. No entonces. Ahora, con el sobre en las manos, lo abrió con los dedos temblorosos. Estimada señora Elena Márquez, en calidad de albacea del fallecido don Arturo Márquez, le informo que, conforme a su testamento, ha heredado una propiedad rural ubicada en las afueras de San Lucas, propiedad de su bisabuela Lucía Márquez. La misma se encuentra en estado de abandono, pero legalmente es suya. No hay deudas asociadas. No hay impuestos pendientes. Solo la tierra. Y la memoria. Elena se quedó inmóvil. Un rancho, murmuró, como si el nombre no perteneciera a este mundo. En medio del bosque recordó las historias que su abuela contaba en invierno, junto a la chimenea, con la voz baja y cálida como el pan recién horneado. Lucía era una mujer de silencios y milagros. Decía que Dios hablaba en el agua que caía sobre la piedra. Que el lavadero no era solo para lavar ropa, era para lavar el alma. Elena nunca había creído en milagros. Hasta que Samuel se fue. Se levantó despacio, como si el aire fuera espeso, y caminó hasta el armario. Sacó una maleta vieja, la que usaba para ir de visita a sus tíos cuando era niña. La abrió. Dentro, solo unas camisas, un par de zapatos, un libro de salmos que Samuel le regaló en su primer aniversario. Lo tomó entre las manos. La portada estaba desgastada. Él había escrito, en letra pequeña, en la primera página, para Elena, que nunca necesita palabras, solo fe. Una lágrima cayó sobre la página. ¿Y ahora qué hago, Samuel?, preguntó, mirando hacia la ventana, donde la lluvia se mezclaba con la luz amarilla de la farola de la calle. «¿Cómo sigo sin ti?». No hubo respuesta. Solo el sonido de la tormenta. Pero entonces, algo dentro de ella, algo pequeño, frágil, como una chispa bajo la ceniza, se encendió. No era esperanza. No aún. Era una voz. Una voz que no venía de afuera, sino de dentro. «Ve». Elena cerró los ojos. Y por primera vez desde que él se fue, respiró. No como quien huye, sino como quien escucha. Al día siguiente, vendió su vestido de novia. No por necesidad, sino porque ya no era suya. Vendió el reloj de Samuel. No por dinero, sino porque no podía soportar verlo marcando el tiempo sin él. Y cuando el último objeto de su vida anterior se fue con el comprador, ella se subió al autobús con solo una maleta, la Biblia y una foto de Samuel sonriendo, enmarcada en una caja de cartón. Nadie la despidió. Nadie la lloró. Solo el viento, cuando el autobús arrancó, pareció susurrarle: «Ya no estás sola». El viaje duró 17 horas. Cada kilómetro era un suspiro. Cada curva, un recuerdo. Cada minuto, un pedazo de su corazón que se desgarraba. Cuando por fin llegó, el sol se ocultaba tras los árboles como si también temiera ver lo que había allí. El rancho. No era una casa. Era una sombra. Las paredes, cubiertas de hiedra como un manto de luto. Las ventanas, vacías como ojos sin lágrimas. La puerta, torcida, como si alguien la hubiera empujado con fuerza, y luego se hubiera arrepentido. Elena se detuvo a 10 metros. No avanzó. No respiró. Solo miró. Y entonces, en el silencio más profundo que jamás había escuchado, algo dentro de ella dijo: «Aquí, aquí me esperas». No era una voz. Era una certeza. Y con los pies descalzos,
como si caminara sobre el alma de alguien que la amaba, dio el primer paso. La puerta crujió. No se abrió. Pero ella no la empujó. Solo la tocó. Con la palma de la mano. Y sintió algo cálido. Como si alguien, en otro tiempo, hubiera dejado allí su bendición. Y entonces, entre sollozos, Elena se dejó caer sobre la tierra mojada. Y lloró. No por lo que había perdido, sino por lo que, tal vez, finalmente, iba a encontrar. La noche llegó. Y con ella, el silencio. Pero este silencio no era vacío. Era espera. Se sentó en el piso de madera rota, con la espalda contra la pared, abrazando la foto de Samuel. Su cara, sonriente, con los ojos llenos de esa calma que solo los hombres que aman profundamente tienen. Ella lo miraba. Lo miraba como si él pudiera hablar. Como si, en el silencio, él pudiera responder. ¿Por qué me dejaste solo aquí?, susurró, sin llanto. Solo una voz quebrada, como un hilo que se deshace. Ninguna respuesta. Solo el crujido de las tablas bajo el viento. Fuera, el bosque respiraba. Cada hoja, un suspiro. Cada rama, un dedo que rozaba el cristal. Elena cerró los ojos. Y entonces, una voz. No de fuera. No del viento. De dentro. No estás sola. Abrió los ojos de golpe. Nadie. Solo la sombra de la puerta, moviéndose ligeramente, como si alguien hubiera pasado por allí, y se hubiera detenido. Se levantó despacio. Sin miedo. Con una extraña calma. Como si algo la guiara. Caminó hasta la puerta. La abrió. La noche la recibió como una madre que sabe que su hija ha vuelto. El aire era frío, limpio, como si el mundo hubiera sido lavado por las lágrimas del cielo. Y allí, en el centro del patio, bajo la luz tenue de la luna, había algo. Una carta. No una carta cualquiera. Una carta de papel amarillento, doblada con cuidado, como si alguien la hubiera guardado durante años, y ahora, por fin, la hubiera traído. Elena se acercó. No corrió. No tembló. Solo caminó. Como si ya supiera que estaba allí para ella. La tomó. La abrió. La letra era fina, antigua, como si la hubieran escrito con un lápiz de madera, con una mano que ya no estaba. Elena, si estás leyendo esto, significa que has llegado. Y si has llegado, significa que ya no puedes volver atrás. No por miedo. No por pérdida. Porque el alma necesita un lugar para sanar. Este rancho no es un hogar. Es un altar. Y el lavadero no es solo piedra. Es memoria. Es perdón. Es lo que tu bisabuela dejó para ti, cuando no sabía que tú existías. No temas lo que no entiendes. Tema lo que no quieres ver. Yo lloré aquí. Me arrodillé aquí. Me rompí aquí. Y luego, me levanté. No porque alguien me ayudó, sino porque alguien me esperaba. No busques tesoros. Busca silencio. Y cuando lo encuentres, escucha. No había firma. Solo una flor seca, de pétalos blancos, clavada con un alfiler de plata en la esquina. Elena la tocó. Y sintió una calidez. Como si esa flor, muerta hace décadas, aún tuviera vida. Se llevó la flor al pecho. Y entonces, por primera vez desde que Samuel se fue, sintió que alguien la abrazaba. No con brazos. Con presencia. Con silencio. Con amor que no muere. Regresó adentro. No encendió la luz. Salió con la linterna de su maleta. La encendió. La luz tembló en la oscuridad. Y entonces, vio algo. Detrás del lavadero. No era una sombra. Era una puerta. Pequeña. Baja. Cubierta de musgo, como si la tierra la hubiera besado durante años para esconderla. No era una puerta de madera.
Era una trampilla. Y en el borde, grabado con cuidado, como si cada letra fuera una oración, había una frase. No temas, hija mía. Él ya ha vencido. Elena cayó de rodillas. No por miedo. Por reconocimiento. Porque esa frase era la misma que Samuel le decía cada vez que ella lloraba. Cada vez que el mundo se volvía demasiado pesado. Cada vez que el dolor la ahogaba. Él la abrazaba. Y le susurraba, no temas, mi amor. Él ya ha vencido. Y ahora, esa frase estaba aquí. En este lugar. Escrita por alguien que jamás conoció a Samuel. Pero que lo amaba. Como él la amaba. Como Dios la ama. La linterna se apagó. Sin que ella la tocara. Y en la oscuridad total, sintió una respiración. No cerca. No lejos. Dentro. Dentro de su pecho. Y entonces, una voz, tan suave como el viento en la hierba, le habló. No con palabras. Con sentimiento. Ya estás en casa. Elena se desplomó sobre la tierra. Y lloró. No de tristeza. De reconocimiento. De alivio. Porque no estaba sola. Nunca lo había estado. Solo, había olvidado. Y ahora, bajo la luna, con la flor seca en su pecho y la voz de su bisabuela en el viento, Elena supo este lugar no era un rancho abandonado. Era un puente. Entre el dolor y la esperanza. Entre la muerte y la vida. Y la trampilla, bajo el musgo, seguía esperando. Esperando que ella la abriera. Esperando que ella escuchara. Esperando que ella descubriera lo que el lavadero guardaba. Y ella sabía que no podía volver a cerrar los ojos. Porque algo, allí abajo, la llamaba. No con gritos. Con silencio. Con amor. Con una promesa. Y esta vez, ella no huiría. Se levantó. Tomó la linterna. Y se arrodilló frente a la trampilla. Con las manos temblorosas, pero firmes, puso los dedos sobre la madera. Y susurró, te abro, por ti, Samuel. Por ti, bisabuela. Y por mí. La madera crujió. Pero el aire cambió. Se volvió más denso. Más cálido. Como si el silencio, de pronto, hubiera dejado de ser vacío y se hubiera convertido en presencia. Empujó. Con lentitud. Con reverencia. La trampilla se abrió con un gemido suave, como el de una puerta que ha estado cerrada por generaciones, y ahora, por fin, se despierta. Una brisa fría salió de abajo. No olía a tierra mojada. Ni a moho. Ni a polvo. Olería a lavanda. Y a pan recién horneado. Elena retrocedió un paso. Como, su voz se quebró. Eso no puede ser. No había lavanda en el bosque. No había horno en el rancho. Y sin embargo, el aroma era real. Como si alguien, minutos antes, hubiera estado allí. Encendido un fuego. Cociendo pan. Cantando. Elena bajó la linterna. La luz tembló en el pozo oscuro. Escaleras de madera, delgadas, cubiertas de telarañas, descendían en espiral. No había barandilla. Nada que la sostuviera. Solo los peldaños. Y una voz, tan tenue que apenas era un susurro en su mente, le dijo, baja. No tienes miedo. No era su voz. Era la de Samuel. La misma que le decía, en la noche, cuando tenía pesadillas, estoy aquí. No estás sola. Elena bajó el primer peldaño. La madera crujía bajo su peso, pero no se quebraba. Como si supiera que ella era la que debía venir. El segundo. El tercero. Cada paso era una lágrima que no caía. Cada respiración, un recuerdo que no se atrevía a nombrar. Al cuarto, la luz de la linterna iluminó algo en la pared. Una cruz. Hecha con ramas secas. Atada con hilo de lana, descolorido por el tiempo.
Y junto a ella, una pequeña copa de barro, vacía. Elena se acercó. Tocó la cruz. Y entonces, una imagen. No una visión. Una memoria. No suya. De otra. Una mujer. De cabellos grises, atados con una cinta azul. Kneeling. Con las manos juntas. Llorando. No de desesperación. De agradecimiento. Y en su regazo, un niño. Pequeño. Con los ojos cerrados. Y ella, con la voz rota, susurraba, «Gracias, Señor. Gracias por no dejarlo solo». Elena retrocedió. El corazón le latía como un tambor en el pecho. «¿Quién eres?», preguntó en voz alta, pero ya sabía la respuesta. Doña Lucía. Su bisabuela. La mujer que nadie recordaba. La que el pueblo había olvidado. La que había escondido a los perseguidos. La que había lavado la ropa de los moribundos. Y ahora, había estado aquí. Con este niño. Con esta cruz. Con esta copa vacía. Elena miró la copa. Y entonces, como si el aire la hubiera llenado de repente, vio una gota. Una sola gota de agua. Cayendo. Desde el techo. Y en ella, reflejada, la luz de la luna. Y dentro de esa gota, una palabra. Paz. Elena cayó de rodillas. No por miedo. Por comprensión. El lavadero no era un secreto aterrador. Era un altar. Una casa de silencios. Un lugar donde las mujeres que habían perdido todo, habían encontrado algo más. No sanación. No milagros. No. Algo más profundo. La certeza de que no estaban solas. Se levantó despacio. Apagó la linterna. Y en la oscuridad total, cerró los ojos. Y entonces, la voz volvió. No de afuera. No de dentro. De alrededor. Como si el aire mismo estuviera cantando. Una melodía. Antigua. Familiar. Era un salmo. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estás conmigo. Elena lo conocía. Samuel lo cantaba cada domingo, cuando iban a la iglesia. Ella nunca cantaba. Solo lo escuchaba. Y ahora, la voz que lo cantaba no era humana. Era la de Lucía. La de Samuel. La de todas las mujeres que habían llorado aquí. Y que, con cada lágrima, habían dejado una semilla. Una semilla de fe. Una semilla de esperanza. Una semilla de amor que no muere. Elena abrió los ojos. La oscuridad ya no era oscuridad. Era luz. Luz que no venía de fuera, sino de dentro. De su pecho. De su alma. Se giró. Y vio la escalera. Pero ahora, no era una escalera. Era un camino. Y al final, en la pared, algo brillaba. No era metal. No era vidrio. Era una placa. Pequeña. De madera. Con una inscripción, escrita con tinta negra, pero tan limpia, tan fresca, como si hubieran terminado de escribirla hace minutos. Para quien llegue con el corazón roto aquí no se lava la ropa. Se lava el alma. Y quien lo haga, nunca volverá a estar sola. Elena se tocó el pecho. Y sintió. La flor seca. La foto de Samuel. La Biblia. Todo estaba allí. Pero algo más también. Algo que no había tenido en años. No esperanza. No curación. Fe. La fe de quien sabe que, aunque el mundo se derrumbe, Dios sigue allí. En el silencio. En el lavadero. En la trampilla. En la gota de agua. En la voz que canta en la oscuridad. Se dio la vuelta. Y subió las escaleras. No con miedo. Con propósito. Cuando llegó a la superficie, el cielo estaba lleno de estrellas.
tantas. Como si el universo entero hubiera dejado de respirar para mirarla. Elena se sentó en la tierra, frente a la trampilla. Y por primera vez desde que Samuel se fue, habló. No con palabras de dolor. Con palabras de agradecimiento. Gracias, dijo, con voz suave, como una oración. Gracias por no dejarme caer. Gracias por no permitir que el mundo me olvidara. Gracias por traerme aquí. No para sanar mi cuerpo, sino para recordarme que tú nunca me abandonaste. Y entonces, como si el viento hubiera escuchado, una brisa ligera, como un beso, pasó sobre su mejilla. Y en el aire, como un eco lejano, una voz, tan suave como el susurro de una madre cantando a su hijo, dijo, yo nunca te abandoné, hija. Elena cerró los ojos. Y lloró. No de tristeza. De reconocimiento. Porque ahora lo sabía. El secreto no era terror. No era un fantasma. No era un escondite de muertos. Era un escondite de vivos. De mujeres que habían perdido todo, y aún así, habían elegido creer. Y ahora, le tocaba a ella. Le tocaba seguir. Le tocaba lavar. Le tocaba orar. Le tocaba esperar. Porque el lavadero no era el final. Era el principio. Y ella, ya no estaba sola. Nunca lo había estado. Solo, había necesitado que alguien le recordara. Y ahora, bajo las estrellas, con el aroma de lavanda en el aire y la voz de su bisabuela en el viento, Elena Márquez, la viuda que tímida. Como si el cielo temiera romper el silencio que Elena había construido con sus lágrimas. Ella no había dormido. No necesitaba. Se había sentado frente al lavadero desde que amaneció, con las manos sobre la piedra fría, los ojos cerrados, la Biblia abierta en su regazo, pero sin leer. No necesitaba palabras. Necesitaba presencia. Y la sentía. No como un fantasma. No como un recuerdo. Como una mano que, sin tocarla, sostenía la suya. La luz del sol se deslizó entre los árboles, dorando el musgo, iluminando el agua que aún goteaba de la tubería oxidada, como si el lavadero, en su antiguo silencio, aún estuviera vivo. Elena extendió los dedos. Los puso sobre el borde de la piedra. Y entonces, algo se movió. No en el agua. No en el aire. En su interior. Una imagen. No de su mente. De su alma. Lucía. Su bisabuela. No vieja. No cansada. Joven. Con el cabello recogido en una trenza, el delantal manchado de agua y barro, las manos rojas de frío, pero sonriendo. Estaba allí. Kneeling. Lavando una tela blanca. No era ropa. Era un pañuelo. Pequeño. Con una letra cosida en una esquina. Elena se quedó paralizada. Esa es mi inicial, susurró, sin creerlo. La imagen no respondió. Pero la voz sí. No es tu inicial, hija. Es la de la primera que la ve aquí. Elena levantó la cabeza. Nadie estaba allí. Pero la voz era la de Lucía. Clara. Cálida. Como si hubiera estado sentada a su lado todo el tiempo. ¿Quién era ella?, preguntó, con la voz quebrada, como si temiera romper un hechizo. Una niña. 10 años. Huyó con su madre. De la ciudad. La policía los buscaba. No por crímenes. Por creer. Por orar. Por cantar salmos en voz alta. Elena tragó saliva. ¿Y qué pasó con ella? Su madre murió en el camino. La dejó aquí, en la puerta, con este pañuelo. Dijo, lávalo. Lávalo bien. Que el agua lleve su miedo. Que el sol lo seque. Y que cuando lo use, ella no esté sola. Elena sintió un nudo en la garganta. ¿Y tú? La lavé. La abracé. La alimenté. La guardé aquí, bajo la tierra, hasta que el peligro pasó. Y cuando se fue, dejó esto.
La imagen cambió. Ahora, Lucía colocaba el pañuelo limpio sobre una piedra, junto a una copa de agua, y una vela encendida. Y entonces, desde el bosque, apareció otra figura. Una mujer. Con el rostro cubierto por un velo. Lloraba. No de tristeza. De alivio. Se acercó. Tomó el pañuelo. Lo llevó al pecho. Y luego, se arrodilló. Y besó el suelo. Esa mujer volvió a casa. Vivió. Tuvo hijos. Y cada año, en esta fecha, dejaba un pañuelo nuevo aquí. Para quien llegara con el alma rota. Elena se levantó de golpe. Entonces, su voz temblaba. Esto no es un lugar abandonado. ¿Es un santuario? Sí. La voz era suave. Pero firme. Cada mujer que ha llorado aquí, ha dejado algo. Un pañuelo. Una flor. Una carta. Una oración. Y cada una de ellas, ha sido escuchada. Elena corrió al interior del rancho. No buscaba nada. Solo, algo. Encontró una caja de madera, debajo de una tabla suelta en el piso. Estaba cubierta de polvo. Pero no de tierra. De años. La abrió. Dentro, no había oro. No había joyas. No había dinero. Había 138 pañuelos. Cada uno diferente. Cada uno doblado con cuidado. Cada uno con una letra, una flor, una fecha. Algunos estaban manchados de lágrimas. Otros, de sangre. Uno, con un pequeño dibujo de un corazón. Otro, con una sola palabra escrita en tinta desvanecida, perdón. Elena los tomó uno por uno. Los sintió. Los olió. Y en cada uno, una historia. Una mujer que perdió a su hijo. Una que fue abandonada por su esposo. Una que había intentado quitarse la vida. Una que había sido violada. Una que había perdido su fe. Y todas, habían venido aquí. Y habían dejado algo. Y todas, habían salido. No sanadas. No curadas. Pero, no solas. Elena se desplomó sobre la caja. Las lágrimas ya no caían. Fluían. Como un río que había estado contenido por años. Porque nadie lo sabe, gimió. Porque nadie viene aquí, porque no buscan lo que necesitan. La voz era suave. Pero ahora, no era solo de Lucía. Era de muchas. Cientos. Miles. Susurrando. Desde el viento. Desde la piedra. Desde el agua. Buscan soluciones. No silencio. Buscan respuestas. No paz. Pero aquí no se responde. Se escucha. Elena levantó la cabeza. Miró hacia el lavadero. Y entonces, vio algo que nunca había visto antes. En la piedra, junto al desagüe, donde el agua se deslizaba, había una inscripción. Pequeña. Ocultada por el musgo. Pero ahora, como si la luz del sol la hubiera despertado, era clara. Aquí, las lágrimas no se pierden. Se convierten en agua. Y el agua, se convierte en vida. Elena se levantó. Se acercó. Se arrodilló. Y tomó un pañuelo de la caja. Uno nuevo. Blanco. Sin escritura. Lo mojó en el agua del lavadero. Lo frotó con cuidado. Como si estuviera lavando no la tela, sino su alma. Y mientras lo hacía, susurró, yo también, estoy rota. Pero no estoy sola. Y si alguien viene aquí, con el corazón hecho pedazos, yo seré la que los escuche. La que les dé agua. La que les dé un pañuelo. La que les diga, no temas. Él ya ha vencido. La luz del sol se posó sobre su cabeza. Y en el aire, como un susurro final, una voz, tan antigua como el bosque, tan nueva como su propio aliento, dijo, bienvenida, hija.
Ahora, eres la guardiana. Elena no respondió. No necesitaba. Solo levantó el pañuelo limpio. Lo colocó sobre el borde del lavadero. Y lo dejó allí. Como una ofrenda. Como una promesa. Como un faro. Porque sabía, con una certeza que no venía de la razón, que alguien, en algún momento, en algún lugar, con el alma desgarrada, vendría. Y lo encontraría. Era guardiana. Lo sabía. No por decisión. Por revelación. El pañuelo blanco seguía sobre el borde del lavadero, como una ofrenda viva. El viento lo movía levemente, como si alguien lo acariciara desde el otro lado del tiempo. Ella se sentó en la piedra fría, los pies descalzos sobre la tierra húmeda, los ojos cerrados. No oraba. Solo escuchaba. Y entonces, una sombra se movió entre los árboles. No fue un animal. No fue el viento. Fue una figura. Pequeña. Delgada. Con un pañuelo en la cabeza, como si quisiera esconderse. Elena no se levantó. No gritó. No huyó. Solo abrió los ojos. Y la miró. La niña, porque era una niña, no más de 12 años, se detuvo a 5 pasos. No tenía miedo. Tenía vacío. Como si el mundo se hubiera apagado dentro de ella, y solo quedara un eco. ¿Eres la que vive aquí?, preguntó, con voz tan débil que casi no era voz. Era un susurro roto, como una hoja que se deshace en el viento. Elena asintió. No dijo nada. No tenía que decirlo. La niña miró el lavadero. Y luego, lentamente, como si cada movimiento le costara una parte de su alma, se acercó. Se arrodilló. Y extendió la mano. No hacia Elena. Hacia el pañuelo blanco. Lo tomó. Lo apretó contra su pecho. Y entonces, lloró. No con gritos. No con sollozos. Con un silencio tan profundo que el bosque se detuvo a escuchar. Elena se levantó. Se acercó. No la abrazó. No la consoló. Solo se sentó a su lado. Y esperó. Minutos pasaron. El sol se ocultó. La luna emergió. Y entonces, la niña habló. Mi mamá, dijo, con la voz tan rota que parecía no pertenecerle. Se fue. Ayer. Elena no respondió. No dijo, lo siento. No dijo, está en un mejor lugar. No dijo nada. Porque sabía. Sabía que las palabras no curan. Solo el silencio lo hace. No lloré, continuó la niña, sin mirarla. No pude. En el hospital, todos decían, sé fuerte. Pero yo no quería ser fuerte. Quería que ella volviera. Quería que me abrazara. Quería que me dijera, que todo iba a estar bien. Una lágrima cayó sobre el pañuelo. Y en ese instante, la tela se iluminó. No con luz externa. Con una luz interna. Como si el pañuelo, lavado por el agua del lavadero, por las lágrimas de cientos de mujeres, por las oraciones que habían caído sobre él, ahora, respondiera. La niña lo vio. Sus ojos se abrieron. ¿Qué es esto? Elena tomó el pañuelo con suavidad. No lo retiró. Lo dejó en las manos de la niña. Es un pañuelo, dijo, con voz tan suave como el viento en la hierba. No es mágico. No es milagroso. La niña la miró, con los ojos llenos de pregunta. Entonces, ¿por qué brilla? Elena sonrió. Una sonrisa triste. Pero verdadera. Porque no es un pañuelo. Es una promesa. Cada lágrima que cae aquí, se convierte en algo. No en curación. No en regreso. Pero, en compañía. La niña bajó la cabeza. Apoyó la frente sobre el pañuelo. Y susurró, y sí, yo también lloro aquí. Elena tomó su mano. No la apretó. Solo la sostuvo. Como si fuera la primera vez que alguien la tocaba después de tanto tiempo.
Entonces, dijo, la próxima vez que alguien venga, encontrará tu pañuelo. La niña levantó la cabeza. Sus ojos, antes vacíos, ahora tenían una chispa. Pequeña. Frágil. Pero allí. ¿Y qué haré yo? Tú, dijo Elena, con una voz que ya no era la de una viuda, serás la que le dé el pañuelo a la siguiente. La niña miró el lavadero. Miró la piedra. Miró el agua que aún goteaba, lenta, constante, como un latido. Y sí, no quiero ser fuerte. Elena la abrazó. Por primera vez. No por deber. Por amor. Por reconocimiento. No tienes que ser fuerte, susurró contra su cabello. Solo tienes que estar aquí. La niña se deshizo en llanto. Y esta vez, no fue silencio. Fue sonido. Fue liberación. Fue vida. Elena la abrazó más fuerte. Y mientras la niña lloraba, como si estuviera deshaciendo años de dolor en minutos, Elena miró hacia el bosque. Y vio algo. No una sombra. No una figura. Una luz. Débil. A lo lejos. Entre los árboles. Como una vela. Encendida. Y luego, otra. Y otra. Y otra. Como si el bosque entero, en la oscuridad, hubiera encendido velas. No para iluminar. Para decir, estamos aquí. Elena no se asustó. No se sorprendió. Solo cerró los ojos. Y susurró, gracias. La niña dejó de llorar. Se apartó un poco, pero no se soltó. ¿Quiénes son?, preguntó, con la voz aún temblorosa. Elena miró hacia las luces. No lo sé, respondió. Pero sé que cada una de esas velas es una mujer. Una madre. Una hija. Una viuda. Una que perdió. Una que se rompió. Una que vino aquí. Y que, como tú, no quería ser fuerte. Pero encontró algo más. ¿Qué?, susurró la niña. Elena tomó su mano. La llevó hasta el lavadero. Y apoyó ambas sobre la piedra. Encuentra lo que no sabías que necesitabas, dijo. Y en ese momento, bajo la luna, con las velas parpadeando como estrellas caídas, con el agua goteando, con el pañuelo en las manos de la niña, Elena supo el secreto no era el lavadero. No era la trampilla. No era la voz de Lucía. El secreto era esto: el dolor no se cura con palabras. Se cura con presencia. Y ahora, ella no estaba sola. La niña no estaba sola. Y el bosque no estaba vacío. Alguien, al otro lado del sendero, susurró, ¿puedo venir también? Elena no giró. Solo apretó la mano de la niña. Y respondió, claro. La puerta no se abrió. No necesitaba abrirse. Porque ya estaba abierta. Y el lavadero siguiera esperando. Con agua fría. Con piedra vieja. Con un pañuelo blanco. Y con una promesa que nunca se rompe. Porque aquí, las lágrimas no se pierden. Elena la miró. No con compasión. Con reconocimiento. ¿Te acuerdas de su voz?, preguntó, sin mirarla. La niña asintió, sin levantar la cabeza. Sí. ¿Y si te dijera que aún puede hablarte? La niña levantó los ojos. No con miedo. Con una pregunta tan antigua como el dolor, como Elena no respondió con palabras. Se levantó. Tomó la linterna que había dejado junto a la puerta. La encendió. Y caminó hasta el lavadero. No para limpiar. No para orar. Para escuchar. Apoyó la mano sobre la piedra fría. Cerró los ojos. Y susurró, mamá. No dijo más. Solo lo dijo. Y el aire se detuvo. La niña se quedó inmóvil. El viento dejó de mover las hojas. Las velas en el bosque titilaron, como si respiraran. Y entonces, una voz. No de afuera. No de dentro. De entre. Como si el agua que goteaba del caño,
como si la piedra que la sostenía, como si el musgo que la cubría, todos ellos, juntos, la cantaran. Mi niña, mi pequeña flor, la niña dio un paso atrás. Los ojos se le llenaron de lágrimas, pero no de miedo. De recuerdo. Esa es mi mamá. Elena asintió, sin abrir los ojos. Sí. ¿Cómo puede ser? Porque el amor no muere cuando el cuerpo se va. La voz continuó, suave como el roce de una mano en el cabello, te vi crecer. Te vi reír con los ojos cerrados. Te vi llorar por un juguete roto, y luego, sin decir nada, recogerlo y arreglarlo tú misma. Eres valiente, mi amor. Más de lo que crees. La niña se cubrió la boca. Eso solo lo sabía ella. Sí, susurró Elena. Porque ella te veía. La voz se hizo más tenue. No te culpes por no llorar en el hospital. No te culpes por no decir adiós. No te culpes por no ser fuerte, porque yo no te pedí eso. Te pedí que vivieras. Y ahora, estás viva. Aunque duela. Aunque te sientas vacía. Aunque no entiendas por qué. La niña cayó de rodillas. Quiero que vuelva. Gritó, con una voz que no era la de una niña, sino la de un alma que había estado encerrada mucho tiempo. Quiero que me abrace. Quiero que me diga que todo va a estar bien. Elena se arrodilló a su lado. No la abrazó. No la consoló. Solo tomó su mano. Y dijo, ella ya lo hizo. La niña la miró, confundida. Cuando Elena levantó la vista, miró el lavadero. Y luego, lentamente, apoyó la frente sobre la piedra. Y susurró, cuando te sentaste aquí. Aquí, sí. Pero, nadie estaba aquí. No. Entonces, ella sí estaba. Un silencio largo. Tan profundo que el corazón de la niña parecía latir en el aire. Y entonces, una gota de agua cayó. No del caño. No del cielo. Del lavadero. Y cayó justo sobre la mano de la niña. Ella la miró. La gota brillaba. Como si tuviera estrellas dentro. Y en su interior, una palabra. Perdón. La niña se quedó sin respiración. Eso es, sí, dijo Elena, con la voz rota por la emoción. Es lo que ella quería decirte. Perdón, ¿por qué? Porque, Elena respiró hondo. Porque ella pensó que no era suficiente. La niña se deshizo en llanto. No de tristeza. De liberación. Yo también pensé eso, sollozó. Que no era buena hija. Que no la quería lo suficiente. Que no la abracé bien. Que no la escuché, pero tú la escuchaste, dijo Elena, suavemente. En el silencio. En el miedo. En la noche, cuando no podías dormir, tú la escuchabas. La niña levantó la cabeza. Como lo sabes, Elena sonrió. Una sonrisa que no tenía forma de alegría, sino de verdad. Porque yo también lo hice. Tú, sí. Después de que Samuel se fue, cada noche, cuando el silencio era demasiado fuerte, yo lo escuchaba. ¿Qué decía? Decía, no tienes que ser fuerte. Solo tienes que estar aquí. La niña miró la gota. La palabra, perdón, aún brillaba en su superficie. Lentamente, con los dedos temblorosos, la tocó. Y la gota se desvaneció. Pero en su lugar, sobre su piel, quedó una marca. No de agua. De calor. Como si una mano invisible la hubiera besado. Ella, me perdonó, susurró. No, dijo Elena. Ella te liberó. Un viento súbito pasó entre los árboles. No frío. No fuerte. Sino, cálido. Como un abrazo que no se ve, pero que se siente. La niña se levantó. Miró hacia el bosque. Donde las velas aún ardían. Una por una, se fueron apagando. No como si se hubieran ido. Sino como si hubieran sido recogidas. Se fueron, no, dijo Elena.
se fueron a casa. La niña bajó la cabeza. Apoyó la frente en el lavadero. Y dijo, con una voz que ya no era de miedo, sino de paz, gracias, mamá. Y entonces, algo cambió. En el suelo, junto a sus pies, una pequeña flor blanca brotó. Ningún viento la había sembrado. Ninguna lluvia la había regado. Nadie la había plantado. Pero allí estaba. Frágil. Luminosa. Como si la tierra misma hubiera decidido decir, estás viva. Y yo también lo soy. Elena se arrodilló. Tomó un pañuelo nuevo de su bolsa. Lo dobló con cuidado. Y lo colocó junto a la flor. Ahora, dijo, tú eres la que lo dejará. La niña la miró. ¿Qué pasa si, no quiero? Elena sonrió. Entonces, vendrá otra. Y tú, serás la que la escuche. La que le dé el pañuelo. La que le diga, no estás sola. La niña miró la flor. La tocó. Y por primera vez desde que su mamá se fue, sonrió. No con los labios. Con los ojos. Con el alma. Y entonces, desde el fondo del bosque, como si el viento hubiera recogido su voz, una nueva voz se elevó. No de una persona. De muchas. Susurrando. Bienvenida, hija. La niña no preguntó quiénes eran. No necesitaba saberlo. Solo se sentó en la piedra. Y tomó la linterna. La encendió. Y caminó hacia el sendero. No hacia la casa. Hacia el bosque. Donde las velas se habían apagado. Pero donde algo nuevo estaba naciendo. Elena la miró alejarse. No la siguió. No la llamó. Sabía que no necesitaba ser encontrada. Solo, recordada. Y cuando la niña desapareció entre los árboles, Elena volvió al lavadero. Apoyó la mano sobre la piedra. Y susurró, gracias. Y entonces, como si la tierra respondiera, una nueva gota cayó. No sobre su mano. Sobre la flor. Y en ella, una palabra. Siempre. Elena cerró los ojos. Y por primera vez en mucho tiempo, no sintió vacío. Sintió presencia. No de un muerto. De un amor que nunca se va. Y mientras la luna iluminaba el lavadero, el pañuelo blanco, la flor y la gota que aún brillaba, el secreto se hizo claro. No era terror. No era un escondite. No era un fantasma. Era esto: el dolor no se cura. Se transforma. Y cuando una mujer se sienta en silencio, con el corazón roto, y deja caer una lágrima en el agua, esa lágrima se convierte en una voz. Y esa voz es la que salva a la siguiente. Y así, el mundo sigue. No con gritos. No con milagros. Con pañuelos. Con flores. La flor blanca aún brillaba, débilmente, bajo la luna. Y la gota de agua que había caído sobre ella, no se había secado. No por magia. Por promesa. Algo en el aire había cambiado. No era el viento. No era el silencio. Era la espera. Como si el rancho, como si el bosque, como si cada raíz, cada hoja, cada gota de rocío, estuvieran conteniendo la respiración. Elena cerró los ojos. Y entonces, la voz volvió. No de Lucía. No de Samuel. No de la niña. Era otra. Más antigua. Más suave. Como si viniera del fondo del tiempo. Elena, ella abrió los ojos. No había nadie. Pero la voz, no era una voz. Era un recuerdo. No suyo. De alguien que había estado allí, antes de ella. Antes de Lucía. Antes de la guerra. Antes de las lágrimas. Cuando la primera mujer vino aquí, no tenía nombre. No tenía hogar. No tenía esperanza. Solo tenía un bebé en los brazos, y un marido que no volvería. Elena sintió un frío recorrerle la columna. ¿Quién eres?, susurró,
sin saber si estaba hablando en voz alta o solo en su mente. Era una sirvienta. Fue traída de la ciudad por un hombre que juró protegerla. Luego, la abandonó. Con el bebé. Con el hambre. Con el miedo. La voz se detuvo. Y entonces, un sonido. Débil. Lejano. Como un llanto. No de una mujer. De un niño. Elena se levantó de un salto. Miró alrededor. Nada. Pero el llanto se acercaba. No desde el sendero. No desde el bosque. Desde dentro. Desde el lavadero. Ella se arrodilló de nuevo. Apoyó las manos sobre la piedra. Y entonces, la piedra se iluminó. No con fuego. No con luz eléctrica. Con una luz azul. Suave. Como la de una vela en una iglesia vacía. Y bajo esa luz, una imagen. Una mujer joven. Con el cabello suelto, despeinado por el viento. Con los ojos hinchados. Con el bebé en los brazos, envuelto en un paño raído. Estaba de rodillas. Lavando, no ropa. Una tela. Pequeña. Blanca. Con una mancha roja. Sangre. Elena sintió que le faltaba el aire. ¿Qué está pasando? Ella creyó que su hijo estaba muerto. Lo llevó aquí porque no tenía otro lugar. No tenía dinero. No tenía familia. Solo tenía este lavadero, y un Dios que no había hablado en años. La imagen cambió. La mujer se inclinó. Besó la frente del bebé. Y luego, lo puso sobre la piedra. No para lavarlo. Para rezar. Y susurró: Señor, si me oyes, no lo lleves. Déjalo. Déjalo respirar. Déjalo vivir. No lo toques. No lo toques. Y entonces, el bebé abrió los ojos. No con fuerza. No con llanto. Con una mirada. Clara. Serena. Como si supiera que ella no estaba sola. Elena se cubrió la boca. Las lágrimas cayeron sobre la piedra. Y donde cayeron, la luz azul se extendió. Como si la piedra recordara. Como si el agua recordara. Como si el amor no olvidara. Ese niño, Elena apenas podía hablar. Vivió, sí. La voz era ahora más clara. Más cercana. Creció. Se convirtió en un pastor. Tuvo hijos. Y cada año, en esta noche, volvía aquí. Con un pañuelo. Con un canto. Con una flor. Y dejaba una palabra escrita en la pared, para quien llegara después. Elena se levantó de un salto. Corrió hacia el costado del lavadero. Donde el musgo era más grueso. Donde la piedra estaba más oscura. Y allí, entre las grietas, como si la tierra la hubiera escondido, había una inscripción. Antigua. Profunda. Hecha con un clavo. Con una mano que no temblaba. Con una fe que no se quebró. Él vivió. Yo lo vi. Y si tú estás leyendo esto, entonces él también te verá. Elena cayó de rodillas. No por miedo. Por asombro. Por reconocimiento. El secreto no era un fantasma. No era un escondite de muertos. No era un lugar de dolor. Era un lugar de resurrección. No la de un cuerpo. La de una alma. La de una esperanza que no se apaga. La de un niño que no murió. La de una madre que no perdió. La de un Dios que no se fue. Elena miró hacia el cielo. La luna estaba alta. Y en ella, parecía haber una sombra. No de nube. De figura. Una mujer. Con el cabello suelto. Con el bebé en los brazos. Y mirándola. No con tristeza. Con paz. Con gratitud. Elena no gritó. No lloró.
solo levantó la mano. Y dijo, con una voz que no era suya, sino de todas las mujeres que habían estado allí, gracias. La sombra sonrió. Y se desvaneció. Pero la luz azul no se apagó. Se extendió. Bajo la piedra. Bajo el agua. Bajo la flor. Bajo el pañuelo. Bajo la piel de Elena. Y entonces, una nueva gota cayó. No del caño. No del cielo. Del lavadero. Y en ella, una palabra. Vive. Elena la miró. La tocó. Y sintió una calidez. Como si el bebé, aquel que había vivido, aquel que había sido amado, aquel que había sido recordado, le estuviera entregando su vida. No como un regalo. Como una misión. Ella se levantó. Miró hacia el sendero. Donde la niña había desaparecido. Y entonces, sintió algo. Un susurro. No en el aire. En su corazón. Ella no se fue. Elena lo entendió. La niña no había ido a casa. No había huido. No había buscado refugio. Ella había ido a buscar. A buscar la siguiente. A buscar la que lloraría en silencio. A buscar la que creería que su dolor no tenía lugar. A buscar a alguien como ella. Elena corrió hacia el rancho. No para encender una luz. Para encender una esperanza. Abrió la puerta. Entró. Y fue directo a la caja de pañuelos. Tomó uno nuevo. Blanco. Limpio. Y lo colocó sobre la mesa. Luego, escribió con tinta negra, con una pluma que encontró en un cajón viejo: si estás leyendo esto, no estás sola. No estás olvidada. No estás perdida. Aquí, el agua lava el alma. Y el amor nunca se seca. Dejó el pañuelo sobre la mesa. Y luego, salió. Caminó hasta el lavadero. Y puso el pañuelo sobre la piedra. Junto a la flor. Junto a la gota. Junto a la memoria. Y entonces, algo sucedió. La luz azul se elevó. No como un destello. Como un aliento. Se elevó hacia el cielo. Y en el aire, una voz, tan suave como el viento en la hierba, susurró: bienvenida, Elena. Ahora, eres la puerta. Elena no respondió. No necesitaba. Solo se sentó en la piedra. Y esperó. Porque sabía que alguien vendría. No mañana. No la semana que viene. Pero, vendría. Y cuando lo hiciera, no encontraría un lugar abandonado. No encontraría un secreto aterrador. Encontraría una promesa. Una flor. Una gota. Un pañuelo. Y una voz que nunca se calla. Porque aquí. Elena seguía sentada sobre la piedra del lavadero. No cansada. No agotada. Transformada. El pañuelo blanco, recién escrito, descansaba sobre la piedra, junto a la flor, junto a la gota que aún brillaba con una luz tenue, como si el agua misma guardara un suspiro. No había sonido. Solo el eco de lo que había sido. Y ahora, algo nuevo. Un susurro. No del viento. No del bosque. Del silencio. Elena, ella no se movió. No necesitaba girar. Sabía. Sabía que no era una voz. Era una presencia. Una que había estado allí desde el principio. Una que no había hablado con palabras, sino con lágrimas. ¿Eres tú?, preguntó, sin mirar hacia atrás. No esperaba respuesta. Pero la respuesta llegó. No en palabras. En sensación. Una mano, no física. No material. Pero real. Como el calor de un abrazo que nunca se soltó. Se posó suavemente sobre su hombro. No para sostener. Para recordar. Elena cerró los ojos. Y entonces, la imagen volvió.
No de la mujer del bebé. No de Lucía. No de la niña. De Samuel. No muerto. No ausente. Vivo. En la luz. Con su camisa de trabajo, ligeramente manchada de tierra, como siempre. Con esa sonrisa tranquila que tenía cuando volvía del trabajo y la encontraba leyendo en el sofá. Él no hablaba. Solo la miraba. Con los ojos llenos de una paz que ella nunca había visto en vida. Samuel, susurró, con la voz rota por el tiempo, por el dolor, por la esperanza que no se atrevía a nombrar. Él asintió. No con la cabeza. Con el alma. Y entonces, extendió la mano. No hacia ella. Hacia el lavadero. Como si le mostrara algo. Elena miró. Y allí, en el agua que goteaba lentamente, no había gotas. Había imágenes. Pequeñas. Como escenas de un sueño. Samuel, caminando por el sendero del rancho, con una caja en las manos. No era una caja de herramientas. Era una caja de madera, pintada de blanco, con una flor tallada en la tapa. La abrió. Dentro, no había dinero. No había cartas. No había objetos. Había 100 pañuelos. Cada uno diferente. Cada uno con una palabra escrita: perdón. Gracias. Te amo. No te rindas. Estoy contigo. Elena se levantó de un salto. Esto es. Samuel no respondió. Solo sonrió. Y luego, se acercó. No para tocarla. Para hablar. Y su voz, no era la de su cuerpo. Era la de su espíritu. La de su amor. No te dejé sola, Elena. Nunca lo hice. Cuando me fui, supe que no estarías lista. No para vivir. No para llorar. No para seguir. Así que, te dejé esto. Elena tembló. ¿Qué es esto? Una promesa que hice, antes de morir. La imagen cambió. Samuel, en su habitación, semanas antes del accidente. No enfermo. No triste. Trabajando. Con una sierra. Con un martillo. Con una caja de madera en las manos. Elena lo miró, con los ojos llenos de lágrimas. ¿Qué estabas haciendo, haciendo lo que no te dije? La imagen se desvaneció. Y entonces, el lavadero se iluminó. No con luz azul. Con una luz, cálida. Como la de una vela en la ventana de su casa. Y en la pared, donde antes solo había musgo, aparecieron letras. No grabadas. No escritas. Escritas con luz. Para cuando llegues, mi amor. No quiero que me llores. Quiero que me recuerdes, como el lugar donde aprendiste a vivir de nuevo. Elena cayó de rodillas. No por dolor. Por revelación. Él no había dejado una carta. No había dejado un mensaje. Había dejado un lugar. Un lugar donde el dolor no era el final. Donde la soledad no era eterna. Donde el amor no moría. Se transformaba. Se convertía en piedra. En agua. En pañuelos. En flores. En voces. En silencios que hablaban. ¿Por qué no me lo dijiste?, gimió, con la frente apoyada en la piedra. ¿Por qué no me dijiste que esto existía? Samuel no respondió. Pero el lavadero, sí. Una nueva gota cayó. Y en ella, una palabra. Porque necesitabas encontrarlo, sin mí. Elena levantó la cabeza. Y entonces, vio algo. En el suelo, a sus pies. No era una sombra. Era una marca. Una pequeña cruz, tallada en la tierra. No con herramienta. Con la mano. Con los dedos. Con el corazón. Y debajo, una frase. Aquí descanso. Pero no estoy lejos. Estoy en el agua. En el pañuelo. En el silencio.
En tu fe. Elena se levantó. Camino hasta la cruz. Apoyó la palma sobre ella. Y sintió una calidez. Como si él estuviera allí. No como un fantasma. Como un amor que nunca se fue. Como un esposo que, incluso en la muerte, siguió amando, con silencios. Con pañuelos. Con lavaderos. Con promesas que no se rompen. Volvió hacia el lavadero. Tomó el pañuelo que había escrito. Lo sostuvo entre las manos. Y entonces, lo mojó. En el agua. No para limpiarlo. Para bendecirlo. Lo escurrió suavemente. Y lo colgó sobre el borde del lavadero. Junto al otro. Junto a la flor. Junto a la gota. Junto a la memoria. Y dijo, con una voz que ya no era la de una viuda, sino la de una guardiana: gracias, Samuel. No por venir. No por hablar. Por no haberme abandonado. Por haberme dejado el lugar. Por haberme enseñado que el amor no se va. Solo cambia de forma. Y entonces, el viento se levantó. No fuerte. No brusco. Sino, como un abrazo. Como una risa suave. Como el susurro de alguien que dice, te amo. Y siempre lo haré. Elena cerró los ojos. Y por primera vez, desde que él se fue, no sintió que lo había perdido. Sintió que lo había encontrado. No en un cuerpo. No en una voz. En un lugar. En un lavadero. En una gota. En un pañuelo. En el silencio. En la fe. Y cuando abrió los ojos, la luz de la luna ya no iluminaba solo el rancho. Iluminaba el bosque. Una a una. Las velas que habían desaparecido, volvían a encenderse. No en el sendero. No en los árboles. En el aire. Como estrellas caídas. Como almas. Como promesas. Como amores que nunca se olvidan. Elena no gritó. No corrió. No lloró. Solo se sentó. En la piedra. En el lugar. En el silencio. Y esperó. Porque sabía. Sabía que alguien vendría. No mañana. No la semana que viene. Pero, vendría. Y cuando lo hiciera, no encontraría un rancho abandonado. No encontraría un secreto aterrador. Encontraría un lugar donde el dolor no es el final. Donde el amor sigue lavando. Siguiendo. Siempre. Y allí, bajo la luz de la luna, con el pañuelo de Samuel ondeando suavemente en la brisa, Elena susurró, por primera vez, sin miedo, vuelve cuando quieras. Y el viento, le respondió. Con una flor. La luz del alba se deslizaba entre los árboles, dorando cada gota de rocío, cada hoja, cada flor blanca que crecía junto a la cruz en la tierra. No había ruido. Ningún pájaro cantaba. Ningún viento agitaba las ramas. El bosque estaba en oración. Y entonces, un paso. Débil. Tímido. Como el de alguien que no sabe si tiene derecho a estar allí. Elena no giró. No necesitaba. Sabía. Sabía que no era la niña. No era un animal. No era el viento. Era una mujer. Mayor. Con el cabello blanco, recogido en una trenza floja. Con un abrigo grueso, desgastado por años. Con las manos temblorosas, pero firmes. Con los ojos, llenos de un dolor que no se había curado. Sino que se había convertido. La mujer se detuvo a 3 pasos. No habló. No se acercó. Solo miró el lavadero. Y luego, miró a Elena. No con curiosidad. Con reconocimiento. Como si la hubiera esperado toda su vida. Elena se levantó despacio. No con miedo. Con reverencia. ¿Eres?, preguntó, con la voz apenas un susurro. La mujer asintió.
Y entonces, habló. No con fuerza. Con una voz que parecía haber sido guardada en una caja de madera, bajo llave, durante 30 años. Yo, fui la primera. Elena sintió que el suelo se movía bajo sus pies. La primera, sí. La mujer se sentó en la piedra, como si ya la conociera. Como si hubiera estado allí antes de que Elena naciera. Hace 32 años. Su voz se quebró. Pero no se detuvo. Mi hijo tenía 6 años. Se cayó del puente. Lo encontraron, sin respirar. Elena se acercó. No la abrazó. No la consoló. Solo se sentó a su lado. ¿Y viniste aquí? La mujer asintió. Sí. No tenía a nadie. No tenía fe. No tenía razón para seguir. Pero, una vecina me dijo, ve al rancho del bosque. Allí, el agua lava lo que el tiempo no puede sanar. Cayó. Miró el lavadero. Y luego, extendió la mano. No hacia Elena. Hacia la piedra. Y tocó la flor blanca. Yo, puse esta. Elena miró la flor. Tú, sí. La sembré con mis propias manos. No tenía semillas. Tenía, una lágrima. La dejé caer sobre la tierra. Y al día siguiente, esto nació. Elena sintió que el aire se volvía sagrado. ¿Y qué hiciste después? La mujer sonrió. Una sonrisa triste. Pero verdadera. Volví cada año. En la misma fecha. Siempre con un pañuelo. Siempre con una palabra escrita. Perdón. Gracias. No te rindas. Hasta que, dejé de venir. Elena la miró. Porque la mujer bajó la cabeza. Y entonces, una lágrima cayó. No sobre la piedra. Sobre la flor. Y en ese instante, la flor brilló. No con luz azul. No con luz blanca. Con una luz, dorada. Como el sol de la mañana. Porque, la mujer susurró, creí que ya no necesitaba venir. Creí que había sanado. Creí que el dolor se había ido. Pero. Se detuvo. Respiró hondo. Y dijo, con una voz que parecía salir de las raíces del bosque, el dolor no se va. Se transforma. Y yo, olvidé que no estaba sola. Elena tomó su mano. La apretó con suavidad. Y ahora la mujer levantó la vista. Y por primera vez, sus ojos no estaban vacíos. Estaban llenos. De lágrimas. De memoria. De paz. Ahora, vengo a decirte que no estás sola. Elena se quedó sin respirar. Que, yo no vine por mí. Vine, por ti. Un silencio largo. Tan profundo que el mundo pareció detenerse. Y entonces, la mujer levantó la mano. Y en su palma, había un pañuelo. No nuevo. No blanco. Desgastado. Con manchas de agua. Con bordes deshilachados. Y en una esquina, una palabra. Vuelve. Elena la tomó. La sintió. La olió. Y en ella, sintió el aroma de un café frío que dejó sobre la mesa, hace 30 años. La voz de un niño que cantaba en la ducha. La risa de un hombre que decía, no te preocupes, mamá. Todo va a estar bien. Este es, sí, dijo la mujer. Lo lavé aquí. La primera vez. Lo guardé. Lo llevé conmigo. Cada año, lo ponía bajo la almohada. Pero, hoy lo traigo de vuelta. Porque sé que tú lo necesitas. Elena se deshizo en llanto. No por ella. Por la mujer. Por el niño. Por Samuel. Por todas las que habían venido. Por todas las que vendrían. ¿Por qué me lo das a mí? La mujer la miró, con los ojos brillantes, pero firmes. Porque tú, no eres la que lava la ropa. Eres la que lava el alma. Elena miró el pañuelo.
Y entonces, algo sucedió. La luz dorada se extendió. No solo sobre la flor. Sobre la piedra. Sobre el lavadero. Sobre la tierra. Sobre el pañuelo de Samuel. Sobre el pañuelo de la mujer. Sobre el de la niña. Sobre todos los que habían dejado. Y en el aire, una voz se elevó. No de una. De muchas. De cientos. De miles. Susurrando. Gracias. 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 Elena levantó la cabeza. Y vio. No una sombra. No una imagen. Una presencia. Toda la historia del lavadero estaba allí. Flotando. Como una neblina de luz. Como un manto de amor. Y en el centro, una figura. No de mujer. No de hombre. De luz. De paz. De entrega. Y en esa luz, una voz. No de Dios. No de un ángel. De un amor que nunca se fue. No fue un accidente lo que te trajo aquí, Elena. Fue una llamada. Y tú, respondiste. La mujer se levantó. Tomó la mano de Elena. Y dijo, con una voz que ya no era de dolor, sino de gracia, yo me voy. Pero no me iré. Volveré. Cada año. Como siempre. Pero ahora, tú serás la que me reciba. Elena asintió. No con palabras. Con el alma. La mujer dio un paso atrás. Y entonces, desapareció. No como si se hubiera ido. Como si se hubiera fundido con el viento. Con la luz. Con el bosque. Con el lavadero. Elena se quedó sola. Pero no sola. La luz aún brillaba. El pañuelo aún temblaba. Y en la piedra, una nueva gota cayó. No de la tubería. No del cielo. Del corazón del lugar. Y en ella, una palabra. Sigue. Elena la miró. La tocó. Y sintió una calidez. Como si la mujer, como si Samuel, como si el niño, como si Lucía, como si todas las que habían llorado aquí, le estuvieran besando la frente. Se levantó. Camino hasta el rancho. Abrió la puerta. Y entró. No para buscar. Para preparar. Tomó una caja de madera. La limpió. La puso sobre la mesa. Y dentro, colocó el pañuelo de la mujer. El de la niña. El de Samuel. El de Lucía. Y uno nuevo. Blanco. Sin escribir. Y luego, escribió en la pared, con tinta negra, como si fuera una promesa escrita en el alma, aquí no se guarda el dolor. Se lo entrega. Y quien lo entregue, nunca volverá a estar sola. Cuando terminó, salió. Y se sentó en la piedra. Con las manos en el regazo. Con los ojos cerrados. Y esperó. Porque sabía. Sabía que alguien vendría. No mañana. No la semana que viene. Pero, vendría. Y cuando lo hiciera, no encontraría un rancho abandonado. No encontraría un secreto aterrador. Encontraría una puerta. Una flor. Una gota. Un pañuelo. Y una voz. Que nunca se calla. Que nunca se va. Que solo, espera. Con el agua fría. Con la piedra vieja. Con el amor que no muere. Y en el aire, como un susurro final, una voz, tan antigua como el bosque, tan nueva como su propio aliento, dijo, bienvenida, Elena. Ahora, eres el lugar. Y ella, con los ojos cerrados, con el corazón abierto, con el alma lavada, respondió. Solo con silencio. El pañuelo de la mujer, el de la primera, descansaba ahora junto a los demás, en una pequeña pila ordenada sobre el borde, como ofrendas en un altar silencioso. La luz del sol, ya baja, teñía de oro cada gota de agua que caía del caño oxidado.
Cada gota. Una por una. Como un latido. Como una oración. Y entonces, un ruido. No fuerte. No brusco. Un crujido. Como el de una puerta que no se abre, sino que se recuerda. Elena no se movió. Solo cerró los ojos. Y esperó. Porque ya no tenía miedo. Ya no buscaba respuestas. Solo, presencia. El ruido se repitió. Más cerca. Más claro. Y entonces, una sombra se detuvo a la entrada del sendero. No era una mujer. No era un hombre. Era un niño. Pequeño. No más de 8 años. Con los zapatos rotos. Con las rodillas sucias. Con las manos apretadas contra el pecho. Y en ellas, una carta. Doblada. Con sellos viejos. Con manchas de agua. Con lágrimas secas. Elena no se levantó. No gritó. No corrió. Solo levantó la mano. Y la extendió. Sin palabras. Sin gestos. Solo, una invitación. El niño se quedó inmóvil. Como si temiera que el aire lo rompiera. ¿Eres, la que vive aquí?, preguntó, con una voz que parecía haber sido enterrada bajo muchos silencios. Elena asintió. Sí. ¿Y tú, también lloras? La pregunta no fue de curiosidad. Fue de reconocimiento. Como si él ya supiera. Como si, en su alma, ya hubiera estado allí antes. Elena bajó la cabeza. Y entonces, la primera lágrima cayó. No por ella. Por él. Por todos ellos. Sí, susurró. Yo también lloro. El niño no sonrió. No lloró. Solo dio un paso. Luego otro. Y luego, se arrodilló frente al lavadero. No para mirar el agua. Para mirar la piedra. Como si la conociera. Como si la hubiera tocado antes. En otra vida. En otra alma. Mi mamá, dijo, sin mirar a Elena. Se fue, hace 3 días. Elena no habló. Solo lo dejó hablar. Ella no estaba enferma. No era vieja. No era triste. Era, cansada. Cansada de tener hambre. Cansada de no tener dinero. Cansada de decirle, no, a mi hermanito. Cansada de creer que no era suficiente. Una pausa. Larga. Tan larga que el viento dejó de mover las hojas. Me dijo que se iba a descansar. Que volvería. Pero, yo sé. El niño levantó la carta. La miró. Y luego, la dejó caer. Sobre el lavadero. No como un papel. Como un alma. La carta se deslizó sobre la piedra. Y entonces, la piedra brilló. No con luz dorada. No con luz azul. Con una luz, de color de miel. Cálida. Como el pan que su mamá horneaba en las mañanas. Y en la carta, las palabras se movieron. No como tinta. Como memoria. Mi pequeño amor, no te culpes por lo que no pudiste cambiar. Yo no me fui por ti. Me fui porque, no podía seguir siendo la madre que tú merecías. Pero no te olvidé. No te dejaré. Si alguna vez te sientes solo, ve al rancho del bosque. Allí, el agua lava lo que el corazón no puede decir. Y allí, yo estaré. No con brazos. No con voz. Con silencio. Con paz. Con amor. Siempre. Mamá. El niño se desplomó. No de cansancio. De reconocimiento. Lloró. No con gritos. Con el cuerpo entero. Con los hombros que temblaban como ramas en la tormenta. Y Elena, no se acercó. No lo abrazó. No lo consoló. Solo se arrodilló a su lado. Y tomó su mano.
La suya estaba fría. La suya estaba cálida. ¿Sabes por qué la carta brilló?, preguntó, con una voz que no era la suya, sino la de todos los que habían estado allí. El niño levantó la cabeza, con los ojos llenos de agua y de luz. ¿Por qué? Porque tu mamá no se fue. Se convirtió. El niño lo miró, confundido. Como Elena tomó la carta. La levantó. Y la colocó sobre el borde del lavadero. Junto a los pañuelos. Junto a la flor. Junto a las gotas. Cuando una madre ama tanto, su amor no se pierde cuando se va. Se convierte en agua. En piedra. En silencio. En una carta que se ilumina cuando alguien la